إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى Syekh Salim Ibnu Samir Al-Hadrami Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kemudian pada subuh ini kita masih membicarakan tentang masalah air. Mudah-mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan dapat menambah ilmu pengetahuan bagi kita sabarataan. Apabila air yang sedikit, banyunya sedikit, dicaburi oleh kucing misalnya, nah ini mungkin kejadiannya kalau. Nah, apabila air yang sedikit dicaburi oleh kucing, maka itu masih dimaafkan lagi selama tidak berubah air itu bau, rasa dan warnanya. Nah, kalau banyu tuh di dalam ember atau di dalam baskom, sekalinya bercabur kucing ke dalam ember situ, bercabur kucing ke dalam banyu nang sedikit tadi, selama kada berubah bau, rasa dan warnanya, maka banyu itu masih bisa lagi dipakai sagan baudu, masih bisa dipakai sagan mandi wajib, ya kah? Walaupun kita tahu bahwasanya kucing itu pembakalai tidak pernah babasuh behera, ya kalah. Suara melihat kucing babasuh behera, makanya bercabur di dalam nang ember tengin to. Nah, walaupun inya kada pernah babasuh behera kucing tadi, nah kecuali inya bercabur ke dalam ember tadi, sakali kita cium bau teh kucing, nah itu kada kawa lagi sudah. Atau bau kamih kucing, nah itu kada dimaafkan juga. Selama kada berubah bau, warna dan rasa banyu itu, maka itu masih dimaafkan juga. Ini mungkin kejadiannya kalau catat aja biar enggak. Kemudian lagi apabila air yang sedikit diminum oleh kucing atau dijilatnya oleh kucing, sama kejadiannya lawan tadi juga, banyu di dalam ember, maka banyu saya emberannya lagi hagan budu,
sekalinya kita melihat dijilatnya oleh kucing tadi, diminumnya oleh kucing tadi, maka itu masih dimaafkan juga. Nah, jadi boleh aja lagi masih suci banyu tuh. Walaupun kita tahu hanyar aja si kucing diri makan tikus, ya kah? Hanyar minyak kita tahu minyak makan tikus, maka itu masih dimaafkan. Karena di dalam ilmu fikih itu disebut dengan umul balwa, artinya sulit kita menghindarinya. Nah, jangan dibuang tuh PRT ya. Kalau mbah dijilat kucing tadi, kata papa. Walau imbah makan tikus kita tahu, tapi selama bau airnya tadi masih normal lagi, baunya, warnanya, rasanya itu masih dimaafkan dan masih bisa dipakai segan baudu, masih bisa dipakai segan mandi wajib, dan masih bisa dipakai untuk menghilangkan lawan najis. Nah, dapat dulu ilmu kita ya kalau. Kemudian lagi apabila darurat, nah ini kemungkinan bisa juga terjadi kepada kita di sini nih. Ledeng macet misalnya 3 hari 3 malam, bisa jangan kejadian udah kita nih ini. Ada yang lebih rancak ya kalau yang banyak mengungsi kakalayan tuh. Saat 4 hari 4 malam pian di banyu kada jalan. Nah, apabila dalam keadaan darurat ledeng misalnya macet 3 hari 3 malam pembakalai, kemudian ada air yang sedikit, banyunya tuh sedikit dijatuhi oleh najis, misalnya tahi cacak, boleh lagi dipakai untuk bersuci, boleh lagi dipakai untuk bersuci selama tidak berubah bau, warna, dan rasanya juga. Nah, kalau misalnya hendak sembahyang subuh, ada bisi banyu seember diguguri oleh tahi cacak, pakai jisagan wudu. Kada apa-apa itu karena dalam keadaan darurat ledeng mati misalnya sudah 3 hari 3 malam. Nah, itu pun masih dimaafkan. Padahal kalau hukum dasar nang kaya semalam ya kalau hukumnya tuh al-qalilu yatanajjasu bi wuqu'in najasati bihi wa illam yataghayyar. Ya kalau hukum asalnya tuh artinya air yang sedikit menjadi najis apabila kedatangan najis padanya walaupun tidak mengalami perubahan. Nah, kalau hukum awalnya kata kau ditawar-tawar, misalnya banyu ledeng jalan aja, banyu ledeng normal aja jalan, sekalinya ada banyu di dalam ember dijatuhi oleh tahi cacak sebuting, maka itu kata kau dipakai sagan baudu, kada boleh dipakai segan bersuci karena banyu jalan aja, banyu ledeng tadi normal aja jalannya. Nah, kecuali dalam keadaan darurat. Nah, ini mungkin juga terjadi ya kalau ada kita nih. Mungkin terjadi itu. Kemudian lagi apabila kita bersuci di sungai, misalnya berwudu. Kan di sungai itu bebas tuh, airnya lebih daripada 2 kulah. Tasarah kita enak kayak apa kayak kalah, banyunya banyak, kada jadi masalah. Nah, apabila kita bersuci di sungai, misalnya hendak baudu, tetap kita hati-hati apabila takukut semalam mujar pembakal taksi kuning tetap dihukumi najis juga. Kalau misalnya ini bebas saja ya di sungai itu ya, kukut kada kawa kukut
itihi di waktu mengokot di tangan tuh nah, mun ada taksi kuning tetap aja jua najis juga. Nah walaupun banyu di sungai itu melaut banyaknya, tapi kalau tak kukut taksi kuning tetap dihukum makan banyu muta najis juga. Nah jelas kah? Nah itu. Kemudian lagi apabila air mutlak, air nang suci lagi mensuciakan nih, berubah menjadi merah gara-gara misalnya tercampur oleh satrum, maka itu tidak sah lagi dipakai untuk bersuci, ya kah? Karena dicampur oleh manusia. Banyu tercampur setrum lalu berubah warnanya menjadi habang, maka kada kawa lagi dipakai sagan baudu. Sudah tercampur setrop itu buati es, buati gula. Nah minuman ya lagi. Kemudian lagi ya kah, apabila air itu berubah coklat misalnya gara-gara tercampur susu coklat, nah itu pun juga kada kawa lagi dipakai sagan bersuci. Itu ditambahi gula aja juga, tambahi banyak panas, nah minum aja lagi. Atau airnya kuning ya kah, gara-gara tercampur lawan limus, atau gara-gara tercampur semalam lawan kasumba kuning, lalu berubahlah warna banyu tadi menjadi kuning, maka itu pun tidak bisa mensuciakan lagi juga, ya kah? Nah terus kita baca terus, mudahan dapat kita ya kalau pengalaman ilmu sedikit-sedikit dah. Kemudian lagi apabila air ledeng, ini banyu ledeng itu sama aja banyu sungai juga diulah orang. Apabila air ledeng berubahnya nampak sekali gara-gara bau kaporet, bisa terjadi pian kayak itu, bisa banyu ledeng tuh nah berubah, kita cium kaporetnya ini bilang terasa benar, maka itu tidak sah lagi dipakai untuk bersuci. Bisa kejadian nang kayak itu. Kecuali nya sudah berubah, dicium sudah normal, hanya boleh dipakai kembali. Tapi kalau masih kaporet tadi berbau kaporetnya tuh liwar benar jaka kita bahasa Banjarnya, maka itu kada kawa juga dipakai sagan bersuci, kada kawa dipakai sagan baudu juga. Kemudian lagi apabila binatang yang tidak mempunyai darah yang mengalir, seperti misalnya lalat, kan lalat tuh kada baik, atau seperti samut misalnya, jatuh ke dalam air yang sedikit, artinya banyunya kada banyak, dengan jatuh sendirinya maka itu dimaafkan. Nah kawa aja masih dipakai segan bodoh. Lalat kah gugur jatuh ke ember, lalat apa samut gugur ke ember banyu nang sedikit, itu masih dimaafkan sebab inya binatang yang darahnya kada mengalir. Tetapi apabila lalat atau samut atau nyamuk tadi kita nang menggugurakannya ke dalam banyu nang sedikit tadi, maka itu dihukum makan banyu muta najis ngarannya. Kita nang menjatuhakannya, nah maka itu tetap dihukum makan banyu muta najis juga. Makanya hati-hati kita beulah banyu, beulah teh misalnya, beulah susu, beulah kopi apa segala macam, itu mun kawa gula badahulu. Nah ya kah? Gula badahulu dulu, imbah gula hanyar kena teh kah atau kopi kah. Nah hanyar tuangi banyu. Apabila banyu badahulu ternyata di gula situ ada samut,
Nah berarti kita nang memasukkan samut ke dalam banyu situ tadi. Maka itu banyu nang ngaranna banyu mutanajis sebab kita nang membuat ke dalam banyu tersebut. Kalau samutnya nang membuat seorangan kada apa-apa. Itu masih dimaafkan juga. Kemudian lagi apabila air yang suci ya kah mensucikan, air suci mensucikan, tetapi makruh memakainya. Nah jadi banyu itu ada nang makruh kita itu memakainya, yaitu air yang terjemur di panas matahari pada negeri yang panas, yaitu daerah Arab misalnya. Amun di daerah kita sini kada termasuk kadada banyu musammas nih kadada. Ya kah banyu nang makruh nih kadada. Ini terjadinya di negeri Arab atau di Timur Tengah janang ada. Kemudian lagi air itu di dalam bejana atau tempat yang terbikin daripada besi dan tembaga. Nah, banyu beandak di dalam besi atau di dalam tembaga, andaknya di daerah Arab. Sekali kita pakai sagan beudu, sekalinya panas, maka itu makruh kita memakai udu tersebut. Tapi kalau kita di sini kada termasuk, karena Indonesia ini termasuk tropis kah? Nah, kada termasuk. Kemudian lagi tidak makruh, artinya kada makruh memakai air yang panas, tetapi air yang panas tadi mengalir, misalnya sungai yang ada di daerah Arab situ. Misalnya di Arab situ ada sungai, kita hendak berwudu, soal kita berwudu panas banyunya tadi. Nah itu kada makruh, sebab inya banyu nang mengalir. Balainan lawan banyu nang baandak di dalam wadah besi dan tembaga tadi nang ada di negeri Arab. Nah itu dimakruhakan. Dan makruh lagi memakai air yang menggurak. No, ini orang tangguh nih. Banyu menggurak, imbah menjarang banyu dipakai sidin sagan beudu. No, makruh nih tak. Kecuali orangnya taguh misalnya. Ya kalau misalnya pembakal taguh sidin, banyu menang menggurak tuh no. Santai aja sidin. Nah itu kada makruh lawan sidin, tapi lawan kita makruh sebab kita kada tahan. Nah jadi tergantung orangnya. Kalau orang tahan kada jadi masalah. Banyu nang menggurak tadi. Nah maka itu makruh hukumnya. Atau lagi makruh memakai air yang terlalu dingin. Banyu tuh sagan beudu, banyunya tuh dingin, benar banyu es, maka itu pun makruh juga. Kenapa alasannya? Alasannya karena apabila kita memakai banyu nang terlalu panas atau terlalu dingin tadi, itu maulah kita itu kada sempurna lagi beudu. Ya kalau timbul gelisah beudu, inya terlalu dingin. Nah, kemudian ada betakun semalam lah. Boleh lah zaman diwajib tuh memakai banyu nang hangat-hangat kuku. Ya kan? Rupanya malam sidin membunuh Yahudi. Subuh hendak mandi sampai yang subuh. Guru aja kada tahan awak ulun rasa kedinginan aja. Bolehlah dicampur lawan banyu panas nang hangat-hangat kuku tuh nah. Nah, maka hukumnya boleh aja. Misalnya di tanah ya, digayung
mbah tanah di gayung tadi buati banyu panas sedikit mandiakan bagamat. Nah, maka itu boleh aja nang hangat-hangat koko tah. Inggih. Kemudian lagi apabila air yang panas bisa hilang kemakruhannya apabila sudah dingin. Nah, ya kah? Banyu nang menggurak tadi nah. Itu bisa hilang kemakruhannya dengan sebab ampih sudah inya panas atau air es yang terlalu dingin tadi hilang juga makruhnya apabila airnya itu sudah normal kembali. Nah, jadi ada apa tuh? Ada makruh lagi tuh banyu es tadi apabila inya sudah normal kembali. Kemudian lagi umpama adalah kamarau misalnya lalu kebiasaan banyak tuh banyu yang udah di daun-daun cangkal PRT mencari banyu misalnya ya kalau dia bawa sidin ember berjalan sidin subuh tuh nah ada banyu kalau di daun-daun tuh dikumpulkan sidin sampai seember bolehlah hukumnya itu dipakai sagan baudu maka itu boleh dipakai sagan baudu itulah yang disebut dengan air embun lah. Nah, itulah yang disebut dengan air embun ngarannya. Kemudian lagi yang terakhir nah. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila bau air yang berubah, bau banyu tuh nah banyakkah atau sedikitkah? Sekalinya banyu tadi berubah yang asalnya standar bau air, setelah itu kita cium berbau tikus. Nah, kayak apa hukumnya nih berbau tikus mati? Lalu bagaimana hukumnya? Apabila di dalam wadah air itu tidak ada tikusnya, maka masih soh dipakai sagan bersuci. Misalnya di dalam wadah, di dalam ruangan lah, kita cium di situ, pindah berbau tikus nih. Kita itihi di higa wadahnya situ tuh kadada jopang tikusnya nih cuma baunya tuh mendengor benar bang apakah boleh lagi dipakai sagan bersuci? Maka soh dipakai bersuci karena bau itu bisa saja terpengaruh saja padahal bendanya kadada. Misalnya terpengaruh oleh angin wara, angin aja modelnya membawa, ya kah? Di dalam bak tuh pindah bau tikus, tapi tikusnya kadada juga. Tikusnya kadada juga lain tikusnya baadaan. Nah itu kata kawang ini tuh, tikusnya ada di dalam bak situ, amun tikusnya kadada, baunya aja nang pindah mendengor, itu masih soh jadi pakai sagan baudu. Kemungkinan ujar kita itu hanya terbawa oleh udara, kemungkinan itu hanya terbawa oleh angin sahaja. Kemudian minggu yang akan datang kita membahas tentang yang mewajibkan mandi. Nah, wajib tahu nih ya kalau apalagi misalnya cucu sudah 3 ikung misalnya, bini 2 ikung kada tahu rukun mandi wajib mah iya nih ada pian datang ke rumah tuh ya kalau berapa ikung cucu sudah 3 aja mah bini 2 kada tahu loh dia berapa rukun mandi wajib kada tahu kan kasihan benar kayak itu kayak apa bola anak kayak itulah menang kada tahu ilmunya mandi wajib tuh. Nah minggu akan datangnya kita membicarakan pulang tuh masalah mandi wajib.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الحمد لله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.